Azul fell-awen. Ad ncaf akk. Imɣaren. Azul d aḥmayan, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul ay atmaten akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, azul, azul. Azul akk wid iqqaren azul. Donc, ad nkumaṣi kan, ad nkumaṣi kan s winat, s yiwet temsalt. Donc, tamezwarut, ad d-nini, ad s-iniɣ tanemmirt i Mass Ferḥat Mhenni. Tanemmirt tameqqraḥant ɣef tektabt-agi. Donc, win yebɣan ad tt-id-yaɣ, yezmer ad tt-yaf sur Amazon. Ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqraḥant, tameqqraḥant. Donc, Ferḥat Mhenni, neɣ Mass Aselway, neɣ Ferḥat achanteur, neɣ Ferḥat mmi-s n ccahid, neɣ Ferḥat aqbayli, neɣ Dda Ferḥat. Kul yiwen akken i s-yessawal, kul yiwen akken iḥemmel, akken i t-iḥemmel. Wa iḥemmel-it akka, wa iḥemmel-it da, wa iḥemmel-it da. Donc, Ferḥat d yiwen ur tezmireḍ ad t-tkerheḍ deg yiwet n lḥaǧa, parce que yesɛa leḥwayeǧ nniḍen anda ad t-tḥemmleḍ. Donc, ad s-iniɣ kan tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqraḥant i tektabt-agi. Surtout, surtout, nekkni, on a besoin du savoir, neḥwaǧ tiktabin, mačči d tinna-nsen kan ara nessexdam, lqern u nnefṣ-agi, ulac d acu d-tewwi. Donc, nekkni, les bibliothèques-nneɣ, ad nekcem ar daxel, ad naf neččur d tiktabin, mačči yiwet tektabt kan s wass ara nelḥu. Diɣen takit, c'est un, amek ad d-iniɣ, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, jamais teḍra i ddunit un président yekteb-d taktabt, à part ugad-nni, ugad-agi yellan dagi, ama di Fransa, am Sarkozy yekteb-d taktabt, am Hollande yexdem taktabt, ama di ǧeḥmum-nni nesɛa i tmurt, ttwalin kan ayen nniḍen, ur ttwalin ara zdat, ur ssinen ara, ur ẓrin ara, sɛan taktabt n Leqran, d tinna kan i ttabaɛen, ccariɛa lislamiyya ttabaɛen, ǧeɛlen ssnen kullec daxel tektabt-nni, netta, c'est un vide, tektabt-nni-nsen, il est vraiment vide. Ayɣer il est vide? Xaṭer ma tḥekmeḍ s tektabt-nni, teẓram d acu ara yeḍrun? Ad wen-d-iniɣ d acu ara yeḍrun. Hata ma tettabaɛeḍ taktabt n Lqur'an, d acu ara k-d-tawi? Lkarita ar lkarita. Ciṭuḥ n waman, ur ufin ara anda ara rren. Mazal, mazal. ما يقدرش يمشي، شوف، شوف. اخونا حبس، حبس. Ha-tt-an taɛrabt akked tektabt n Leqran acu d-tewwi i tmurt n Lezzayer. ايوا، شوف. عباك تطرطق غاديك، على بالك. الله يبارك، الله يجعل الخير. غير كرتون، بالك، بالك. يا اخو، هاي غرقت في صوصيص تحت، شوف. هاي في صوصيص تحت. اخونا حبس يا كليو. الله يجعل الخير يا اخو. Twalam acu d-tawi tektabt-agi? Acu d-tawi tektabt-nsen? Alors, dagi, Ssuniyin, amek i sen-qqaren s taɛrabt? السنة والشيعة. Alors, معركة بين السنة والشيعة في الحيج. معركة بين السنة والشيعة في الحيج. Ha-tt-an tektabt i tettabaɛem, ay inselmen, ay iqbayliyen, taktabt-nsen, acu ara wen-d-tawi, madam tettabaɛem-tt. Ha-t-an diɣen akken bnan lǧameɛ-nsen. Tura ad twalim d acu, agi d tamurt, ha-t-an lǧameɛ-nni-nsen yettban dihin, ha-tt-an la piscine deg iberdan. La piscine olympique, gratuite. Twalam acu d-tawi tektabt. خوتي، ادعوا لهم، خوتي، كان عبادهم حاصلين. ادعوا لهم، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Yerna mazal ad tettabaɛem la ilaha illallah, ad tettabaɛem, mazal. سبحان الله يا. Mazal ad teẓrem ddeɛwessu n tmurt taqbaylit, a les Algérois. Tefkam afus deg-neɣ. Ah? لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Ah, acu rnu ccehd, rnu. يا ربي ارحمنا يا رب. سبحان الله يا. D Ṛebbi i s-ixedmen akka. C'est-à-dire am akken d Ṛebbi i s-ixedmen akkagi. يا ربي اغفر لنا، يا ربي ارحمنا، يا رب. سبحان الله يا. Am akken d Ṛebbi i s-ixedmen akkagi. Ha-t-an rrif lǧameɛ-nni-nsen. Rrif lǧameɛ-nsen. Yenna-d yiwen umedyaz, yiwen zzaɛim, yiwen uṛubal, yenna-d awal. Wagi d wagi. Le vrai problème de l'Algérie est dans nos écoles. D acu sseḥfaḍen? Qui enseignent l'ignorance sacrée. Tura akkagi, il y a même pas 14 heures, à Alger, atan lǧameɛ-nni-nsen, au lieu ad xedmen l'assainissement, nutni xedmen lǧameɛ s imelyaren, ara bennun leǧwameɛ, au lieu ad qeɛden lḥala, aman-agi akk tura yettruḥun. العيشاوي، الله يجعل الخير يا اخو. الله يجعل الخير، وطرطق الواد. الله يجعل الخير يا خوتي. شوف السفيرة تاعنا، شوف السفيرة، شوفوا، شوفوا. الله يجعل الخير يا خوتي، ربي يستر. اسمع، بطمت يا ودي، والله ربي يجيب الخير ان شاء الله. الله يا، لا حول ولا قوة الا بالله. الله يجعل الخير. Twalam l'opération zéro kabyle. Ddeɛwessu, l'opération zéro kabyle. Ila ṣaḥ ma ccɣel, ma txedmem tamurt, kunwi ccɣel-nwen ad tawim ar leḥbus les jeunes. Truḥem ad teṭṭfem tamurt, ad teččem, attan l'arabisation-nwen, acu ara wen-d-awiɣ. Tamurt-agi tesɛa ddeɛwessu, ad txellṣem. Tesɛa ddeɛwessu, ama d tamurt taqbaylit, ama. Ha-tt-an Bir Xadem, ay atmaten. Tessnem akk Bir Xadem. السلام عليكم خاوتي، كما راكم تشوفوا بير خادم، coopérative سلام، كما كل عام. هاي ترى. هنا 19 كيلو عام، c'est bon. ندخلوا للدار. رانا كل عام هكذا، كل يدخل septembre، octobre، novembre، يدخل لنا الماء تاع الدار. كل عام نشكيو، واحد ما يسمع بك. هاك الجزائر تشكي ولا أخسر. Mačči wenna tura, taktabt, Mass Aselway, luk tektabt-agi sɛan nutni. L'autoroute كيما راكم تشوفوا كيما ال marché. Mačči kif kif. ما ماهيش تهبط. راهم جايين من جهة موندرين، من la côte مهبطين، راهي مغلوقة، واحد ماهوش يجوز. من côté الأخرى تاني طلع la côte، راهي مغلوقة كيف. هاي كازينو حملت. كازينو. هاي كازينو حملت. هاي كازينو. هاي براكة. Tagi d la capitale. Ama tiqqit n waman i Ṛebbi, la nebdu kamel ur tt-sɛin ara. Wwten-d waman bac ad profitin, ad xedmen les châteaux d'eau, ad jemɛen aman, waman-agi akk. Ẓran ttilin waman chaque année, ad sen-meyyzen, ad sen-xedmen xaṭi, win yettmeyyizen amek ara d-awin Ferḥat ar lḥebs, ad ttmeyyizen amek ara awin les Kabyles ar lḥebs, ad ttmeyyizen amek ara kksen tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit nettat ara ken-yekksen acemma-yi. إكرام، لا، لا، إيه. إيه. La, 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 la. Aha, kemmlet, kemmlet kan s la, la-nwen, ad ẓrem acu ken-yettraǧun, kemmlet. ما تنساش، ما تنساش. ما تنساش من impossible. U rnan fabrikin-d yiwen n lǧens, ad tt-iqil Ṛebbi. Cukkteɣ yiwen n lǧens ur nettxemmim ara, ur nesɛi ara akk daxel lxas-nsen lḥaǧa. Ila deg wawal, ila deg wawal aɛerbub. Ma tfermiḍ aɛerbub. اسمع، عاودي طلعي، عاودي طلعي. ما تنجميش، ما تنجميش. Annect-agi irkulli diɣen takit, d acu iṭṭfen ass-agi iǧ srabes, iǧadarmiyen di tmurt tazzayrit, ṭṭfen, ufan le MAK, yewwi-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ bac ad isṭerḍeq. Eh ben, ass-agi ṭṭfen akk ṣḥab le MAK d-iwwin lbaṭaṭa. Ɛnan-ten même s axxam. Tura aytmaten, même deg uxxam, ma tesɛiḍ lbaṭaṭa, ad k-in-ɛnun iǧadarmiyen. Ḥader anda i tettaɣeḍ lbaṭaṭa. Surtout ma snat tcekkarin neɣ tlata, attention. Neɣ ma teẓẓiḍ seg uqwir. Ad k-in-ɛnun iǧadarmiyen ad tt-id-skeflen. Anker waya. Ḥay Ṣṣanawbar Lbeḥri. Lḥay Ṣṣanawbar. Ɛawed-as s taɛrabt tura, s trumit isem-is Ḥay Ṣṣanawbar. Les regards ما ديبوشاوهمش. La cité des sapins tuɣal Ḥay Ṣṣanawbar. آه، الموجة. والله غير تسونامي، اقسم بالله غير تسونامي. Tsunami. Il ressemble à une tente de bédouin traditionnelle. Anwa sen-ixedmen akka? Xedmen-asen-tt wigi. Muqel les Qatariens, tineslemt-nsen amek i tt-ssexdamen, akken i ttkellixen lɣaci, muqel akka d lestad. La cérémonie d'ouverture commencera ici avec le tout premier match. Et directement intégré aux tribunes, surprise, un hôtel. C'est comme une suite ? Dagi, lestad, d l'hôtel i sxedmen rrif-s, mačči d tibutikin, les sandwichs. Autour du stade. Du grand luxe, même pour les vestiaires des joueurs, avec spa et jacuzzi. Mais le plus incroyable, c'est ça. L'air conditionné partout dans le stade. Quelle est la température qu'on peut avoir dans le stade ? Je peux vous mettre 20 degrés ou 16 degrés. La climatisation, c'est une première pour une Coupe du Monde. Pas très écologique tout ça, mais dehors, il peut faire jusqu'à 45 degrés. Le Qatar est prêt à tout pour réussir sa Coupe du Monde. Certains l'appellent déjà le mondial de la démesure. Nous voici dans un centre de recherche botanique. L'émirat a mis 3 ans pour faire pousser ce gazon qui peut survivre au climat du désert. Allez-y, oui, vous pouvez toucher. Ce gazon est parfait pour les stades, parce qu'il correspond aux standards de la FIFA et au jeu des footballeurs. Aywa, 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 aywa. Twalam ay atmaten, ugad ixeddmen tamurt-nsen. Par rapport akk ar wayen nettwali, par rapport ar Tebboune d terbaɛt-is, Cengriḥa, ḥaca takerḍa, ad ttawin arrac ar lḥebs, iǧadarmiyen ad ttnadin lbaṭaṭa, tabagiṭ ur tettafeḍ ara, tamurt-nneɣ ay atmaten, ad wen-iniɣ, nesɛa ula d lvici, aṭas ur neẓri ara. Ha-t-a, aṭas ur neẓri ara, ur tt-id-ɛawdeɣ. Arǧu. C'est de l'eau gazéifiée naturelle. Ah bon ? Oui. Wagi d lvici. Taqerɛet tameqqrant ur keččem ara. Tettgutiḍ? Tettṣewwireḍ? Qu'est-ce qu'il y a ? Lvici. Amek? Lhan? Semmeḍit? Bṣaḥtek. Rǧu ad ẓreɣ arqaq-agi meskin. Kečči. Aha. Jmeɛ li Rebbi akken tura. Imawlan-is. Il a réussi un champion, ça, nous, bah, il fera. Voilà, Vichy, d aman n Vichy, tmurt taqbaylit. Ha? Donc, akken i wen-d-nniɣ, ruḥ ad d-taɣem taktabt-agi axir, d tagi ara ken-yawin ar ubrid lɛali, d tagi ara ken-yessakin. Ruḥ ad tsellem i tuɣac-is diɣen. Ma yella ur d-tuɣem ara taktabt-agi, ruḥ ad tsellem i tuɣac-is, ruḥ ad tsellem i lehdur-is. Bac ad tbeddlem lɛeqliya, ad tettixrem i xawa xawa, ad tettixrem akk i tmurt tazzayrit, ad tuɣalem d Iqbayliyen, d Imaziɣen, d Iberberiyen, d ayen kan i ken-neḥwaǧ, d ayen i ken-neḥwaǧ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar tufat.